Үтөкүнүнен эге чүгэн бу серге берини көрөт студия итачы Алексей Лукин. Бүгүн биеге кепсетер темабыт сандал саз. Интернет ЛЖТ бар булуктара, онан ага сефирга тёрдан ике тудагыз тоғын сеттен өмірге дегенгет, бие кепсет ептер күттігі күтінші. Только 1 апреля большой прямой эфир «Весна» на НВК. Целый день с 7 утра до 8 вечера мы с вами в прямом эфире. Мы дарим эмоции, настроение и подарки. Барбилер бик курдук, кин коракка мус устамагнаги күнүгер көр күлү күнүгер. Сахана сыраны көрдөрөр ихтинер кампания. Сахабыт сирен улук докторгор улухан сааскы брахниге белемни хеджер. Дел курдук весна на НВК телерадио проект угуна бияха билинер келле. Сахана сыраны көрдөрөр ихтинер кампания генеральный директорын бастыгы салбыячы Олег Олегович Марков. Онна бу жогун терехнер лах партнёрлардан бир дестере. Сахар республикатын үйнер көлөнө тусы лах бунда коммерческа сохтелте генеральный директоры Сергей Васильевич Мисников. Яттан Олег Олеговичтен кепсетиби тагалыкка бу бие компания бир бастыгы улахан бирэге болар. Биеха бирилерге күз киерген гитар же бу бирэге кайда быгылакты барыга ден. Ону баасы бие көрөчүлөр бир өсө билендирек кара. Үтө күндөн Алексей, үтө күндөн күндү сагасын улактактыра биеге эрелек көрөчүлөр бит. Антан бу устата эге бие канал бутунан телевидение жана радио нөңө истибит билбит көбү пулуктакыт мусустар маңдагы күнүгөр биеге улахан тарахын ыгытан эребит окурду биеге бу тарахын битин сага серигер саз калеен атыбыт олаты биеге улахан эфир бытыгар хасы дайта частан сагалан киэхэ тугуска оңга жери багар даганы салганын бирен сөп жигинен тагыска жериден биегери качыктан атабет бу күн биеге радиоттан сагалан телевидениега ону таганан биеге догурдугу болосу тыгар театр пирона балет театрын нигерми улухан концерт ыдыкпыт чолана терей полака хасада эте частан сахара радио тыгар онна тегинен nvkonline.ru ден сайт бытыгар улухан эфир ыдылыгас сахара радио тыгар о бу сахара радиотун эфиргер биеге күндү эреллак истечилер бидерен календарыми арасы шөй бир истери шөй настроениени ылыктырганерине бит оннаттан биеге күнүз бир частан догордугу болосу тыгар концертта программабыздын сагалыбыт бу Open Air ден аттатыбы танвыка кене анан бу концертке калеңи дагы бары үйрөн көтөн бараңгыт бу беги берилер битигер түңөтүлөр купондорго текси кыдын сөп бу купондордон беги эбеттен кеха экиң арчастан студия битигер күнү баха кеханы дери кыйлактарга билистер түңөтүп бит кайда куду билистер онун ары жылдары дагы бары билегет улахан билистер битин аттырып болок бытна алдыңдан улахан же суруба келле бехе окурдук Алтар алталах же ону таханан ол артык кентерлите беге партнер бут турурар. Ону кытта бу саха гран строй баник турурар. Онуттан атын беге эрелях спонсордар бут партнердар бут беге хашуи бай пристари турураннар. Бу эгини саха сирин улак тоқтырын күнді доктор бутын баргытыр саскы настроения бәләқтән үрдюх тақтыр бүгін. Ону таханан бүгін улахан тарахын болуға, ол күрдік дубакка турнир ителдіға, ол туғынан Сергей Васильевич бәйті шөлді кәпсиға. Мен көрәшілер көрді үйіктің бағарабын бұл күніс бір часқа бұл доғырдығы бұл осатыға кәлен бұл купонлары ыларға купон бары бутыгар каяндаганы текстияга улус культурныйдык улус үшөйдүк бээбээбитин карыстаамыт бу купондору ылыкка ден ыңырабын Сеп мақтан. Онда же Сергей Васильевич, же бұл тірәңе әйтілдегі бір ұлақан тоқ болар бұлай же. Өйе бір тірәк болар, же қайда бұл ұлақты күттағады? Сабастан тұрым бұл тұстылық үнер көне фонда та тірілдегі үшілбеттен таққа болды. Бұл фонда өлетін қамдаған тұғынан елейінеға сақа әрін жөнігір Сергей Тейл кәпсияқ тәқпет. Бұл үшілбеттен таққа қыл тұқары бұл фонда өлелен әлбәқ жоңғы өңіні көмені орды. Ол курдук сасанай объекттерге тутуна мугурдан макка сасанай бир объекттери кымбат түгөмөт жоңго көмөлөгүнү дурбуй калыстар булгар айыл карыстар булгар раз бир объекттери үбүлөн өйөн олохо келдиртеди. Энен бири бу сеттерен булырын 2-нче мунтта хылга иники кескил бит тугар ден комплексная программа оңромут кемишке айтпит. Бу программа бутыгар каз бидди кайыска айылга жет төхө катчы көрүлгөн кандай бир объект олохо келдиртеген тугунда. Онно дагатнеттекка бу болара тура саас келлеген адвокат хүрдөк жүгөй бирейген биһи билети көрөмбүт бу бирейке кыттамбыт жоңго хергега бээбит үлөбит ханаспыт тухунан кепсидди ханамыкпыт онна түгүнен туханамбыт икки бирейеге ытыр тухунан сөбүлөң түхәсем бастан туран билерге курдук бу 12-нче он сетте хыл айылга кырыстабылын хыла билдирилен турар эки черчетинен биһиге нехилинага
нехлек бунарга нехлек администрациялардан заявка хомиумут конкурстар гитары алрабут. Күн бүгүнүгер госая бехинтен такка алтунча заявка кидде. Бу манда бейлерин нехлектригер ураты харыстанар шейдири айылга жекти көрүнгөрүн ууну ду тыны ду юру ду карыстыр кенегиске чакетирдер тухунан бейлерин көрүлөрүн барайы коңорандар келдиректер. Энне алтунча заявка кидде. Онна бихи бу Джон Тогура мустандырыр мусустар манда күнүгер эфирге бу кыйлах проект кыйлаган быхарамбыт. Кинеха ол бирегин олохо килдирерлер үпкачы тут көрүптөк бит. Итне болсо 3 номинация билдирилүүдө. Ол 3 номинацияны биги бу мусустар маны күнүгөр билек бит, аны көрдүрүп бит. Экинен болгон эти Олег Олегович апетин курдук домакка улухан проект менен алрабыт. Биги үнөр көрүнө фондата бу спорт өттүгөр өңөтөн бир хүрдө албак. Ол курдук 2-нчи уалтта хылтан булрыңдан сагаланбыт биги. Домат онна сахмат спорт көрүнүндөрүн өйүргө буланым бут. Тога жетерге бихе тустугаре боксагаре болбакка ити көрүнүндөргө добакка сахмакка бихе саха чата оголоро хүрдөх кескилляктыр онда курук арас турнирдерге кыян тасалдыр. Оны бихе республика арас оголорор тыйдыре осколлара үрнечиле маны көрүнүндөр киндерге киндер бу күрөктө хиге кыттар сыл сорук турунук тактыр. Хобу көрүнгү спорт көрүнгүн таптык тактыр. Онда бу терапевттер белгилен оголорун үтү көрүнгө угуйук тактыр деген сыйламыт бу эки сака улухан гроссмейстерин окурдук Николай Стручкову төттүгүлөк андай чемпионун онун теңге Гаврил Курусов сеттүгүлөк андай чемпионун добакка көн көрсөмбүт көрсө көрүүндөрүн бүт турнири ага сефирге көрдүрүп тактыз. Дерт интригини бирек болсук те. Азачы Арас кайсканы мартын билдирип кет. Ону же бу атын Джон Серге атын туура проекттердин эгин кыты кайдылуу эле яктын себеби. Биги программа вот бу эники кескил бит тугур деген программа вот сүйбе хыллак. Эти сүйбе хыллак программа вот бебит сайпытыгар таксан турар. Онно Арас кайска тепетин курдук спортта болдун, Роби Харыстала болдун, Айылга Харыстала, үрэктэхин, наука, итеттүгер хотро-хотро конкурс билдирем мит заявка туокта харабыт, билдири харабыт. Онно кыттаннар, он кыттанда белрен кыттар кыктан алдыр. Ону теңге бу телевидение дөңгө метирер дебит. Бу индикетен болары турар өсө конкурстарда акпыт. Ону баалыста көрөчүлөр тухандак терилтелер үрэк даганы нехилекте жагартылар кыттандар эмне кыктактар. Атете индики булаандар кыттан билейнер түсөр. Эники уламыздыр оттон эти огону ийтиге үрэтиге эмне проект акпыт. Бу хокунда сагын ситейлик оголор улусага тууста туура кампаккалар кимдер олокко жоолуктактар үрэктек булуктактар олону ийлиг сагылыр туунан проект оңор бупут анын общественный организациялар кыттандар бу сайынгы кеминге оголору канда тухалактык билимдерин таарыларын туунан экологический лагерь тарыхын туунан ду эбетер канда мет сырытынаран бу ого үрэк били бирер туунан кайыскага эме көрүүлөрүн үрөтөм бит бу олокко келдиректепбиз эмне бар эки уюк кайып болду эмне бар эки сурууям келдирек кайып Олег Олегович, он тобой тряхнет, где будет Джон Серге, Джон Серге не слышит, что тот тебе не кидает три. Антон, Сергей Дере, он кистелен где кое, потом он ран бин крашлер, был на стаж лебер, ран ревен, букин лос интригней было, бывает одан лане тераи полах под набеги, был студия вот нынче, кюни бы ради лину на бу студия лун сюз бин там такса раз интригней был джиттер, кэлен таксам барихтер бу студия костюхтер, он лос интригней он на чагылкай эфир боло деген эрендеребин ондуктан бийиги сакал сиригер улус албак болуп бийиги ырачылар бир добаты улус сеңерелер онун болуп үйлөр көлүнө оңорор турнира мен санаа бар улухан интриги тардыга ол интриги бии жолан кие оңордубут үйлө жаа улак барыты бүтүн дүмүттү аржы үйлө барыты мүрүбүдүн кенниттен жондор кол кутук кирендер көрөлөрүн курдук ол курдук агы төрдөн беш айыта сагаланыйга ол турнир ондуктан час эгер улаттар бебелерин кыйлактыр баарсыктыр бу смен ана бар бу күрөктө эге сүрүн тирахын болду анан беги үнөр көлүнө ага улухан мактанлаакпыт кимдер идеялар айтты аны беги олокко келдир дебит онда келдир ыктаякпыт Николай Стручков төттүгүлө ханды чемпиону хасын корок жугуса корок көдөн келер кисери анан беги бу турнирден улус албага күйтебит ондуктан каятыр даганы корок көрөт олоктоктору аны ылжыттыра догордуу болсуктар келерин ондуктан улуска олорор беги карачылар битин хасырдыктан радиоттан агалан кие коюкка жери бииге экранмытыгар эгинен арабыт каятырдаганы шөйн астраняны балактыяк биткен эрендеребит
Дмитрий Сергей Васильевич, тюмекке бей күрәчілер бітігер баға санағын. Тым бұл күрәчілер біреш бұл сақасерін ұғын тымныта, тымны күхіні бепетінден сағас кәлеріне херін бару рүйду айқылы көрсі өққайын. Бұл сағасқы салғынтан, сайын кәлеріне херіттен өрін көтен бейі олыққа жылудақ бұл өққайын. Оны тым бұл болар тұрар тәрәхінге бары көқтөқті күтті қайын. Бәйбет санавытын олыққа келдері қайын. Бағар бұл латерейдің өңе болуын. Бұл арас проекттергі түкі тағынғы түмігер болдын. Оның әдегі өсі бейді әбінің теметті, бұл ғарасмейстерді кесілерін түмігінен 2 күнігер бейхе жүкізгі құраққа қаз бейді бағалақ қолықтығы бұл ғарасмейстерді күтті көн көрсер күттан еға. Туспа мастер-класс тендері еқпет, оның кәлендер күттандар бұл ғарасмейстерді мастер-класс күттандар қаз бейді кейі әбетер ол ғарасмейстері күйе, әбетер тәңдігі, әбетер қоттыру дені білігі. Оның ол күтті әтшіға бейі қаз бейдіге бұл ғарасмейстері күтті күн көрсі бүтін тұғынан тұғылыр сертификат тұттар еқпет. Ете қанда болары? Ете Туймады стадион, ғар оны шахматындай сынтыр оныңа білеген кейінен алырыр, ол оныңа жөні бардың керек. Дәте көрді күнді көрәшілер, әгіні мұз ұстар маңнаге күнігер сүрде құлақан сағасқы бірағынник кәтәр. Оныттан санатауын бейі әғеқі көрәшілер бітер, бұл маңнық весна нағын ғыкадиен үші бағай маңнық браслеттері түнгет еқпет. Бұл браслеттерінің әғеге күніс үш жастан. Сүрде үші сынылақ бәліқтері тұту құтын сөп. Оның бұл маңнық браслеттерінің бейі күнді ғалжыптығар әмемінталарғыдар көрді өт. Мантанжа бағы жекін дөйінді байынек бұл онтандатын сыналақ бірі сүйен ұлыңген әріне бе. Оның оттан санатабыт бігіге әпіпі құрдық. Бұл бері бітіге сүрді әғарбіғ. Бұл бірігі өйір партнердарда ақпыт. Ол құрдық стерх страховой компания, Урбанет Габышева Торнадо мағағына, орта дөйді гостиница, саға хетін атылыр кемелек мағағын, строй град тәрілті, метал торт тәрілті, маны тағының мандарин сынылан кейіне, саға медстрах тәрілті, алмаз әрген банк, бәртті сылғы сабуыта қолмей қампания, онына золотник көміс мақығына. Дәте құрдық сүрді әғалбәр бігіне бігі бірі екпітін бұл партнердар бұты үйділер. Оның күнді ғылжыттар бұтын жекузға қорат олақты ақтырын мұз ұстар маңнаге күнігер әғіне доғырды ғу болса тігер кеті әбет. Кәлен, сылжың, сыннаның, үйірін, көтінген үңірабыт. Оның күнді көрәшілер бігі біріген бір қылғас реклама тоқтуық бұт, оның көрсі ек бұт. Бігінен бірге болып. НВК «Саха» дарит вам сруб дома из алданской лиственницы и баню под ключ. Не верите? Это реально! Просто приходите 1 апреля в 13 часов на площадь Дружбы народов и успейте на раздачу специальных купонов-браслетов. И совершенно бесплатно станьте обладателем сруба от компании «Аартык», бани «Саха Грандстрой» и других ценных подарков. Победителей выявим в тот же день, 1 апреля, в прямом эфире НВК «Саха» и «Саха-24». Ағас эфирге жүген Бусерге берені көрәуат. Онтан салғы мұз ұстар маңнаке өнігер болар дәте әтелі бірін құрдық весна нағындыға дейін Улахан Бірайекка, Бірайекта, Бірайекка бігі партнердар бұтығын салғы білігінер әбет. Ол құрдық Саха Гранд Строй қачақтамыр әпетінестіғ генеральный тәрілді директоре, генеральный директоре Константин Егорович Исаков, оны Саха Гранд Строй тәрілді коммерческа директоре Ольга Николаевна Крылова, әтені Наталья Григорьевна Иванова азбука компания персоналықыты үлі салаячыда. Өтекінден, оны то күнді ғылжыттар бұтығар, Боларын құрдық әмей бұл маңнық купонлары әйеқі ұнабыт, мәләк ұнабыт. Бұл маңнық әйге бәғіт әмей чуғас жоннар бұтығар берек күтін сөк. Оныттан дұта Константин Егоровичтің кәпсетіне ағылыққа жабу бұрағынникқа әйге тәлілді қайда бұғылақты күттар айтыр. Бұл бұрағынник Антон Банник мәләк ұнарығын жауыт. Ол Банник Антон Патқүйіш болғысы ұшастыттырыр. Үйләқ еғе құшасын. Еғе білейте бағанек мұғының көрдірі өқтірі? Тұм бағанек бұтын бері өт, ол тұқты еғе. Қаз дәулаған бағанек болар? Төтті бестәк. Төтті бестәк. Оны сүйбек кеғе, бәлік тұппы кеғе қалына жан тұтан бері өт? Бәлік тұппы кеғе басқа дейін тұтан бері өт. Оныттан бұл сандал сағас бұл салалдан келді, оны қайда бұл тұту сезоны мен сағыланыға дейін? Тұту сезоны қағыланан. Бұл сезон қайда құйылақты ағылыға? Бұл сезон ұнтан бұл қаспыт. Бұлдырынғаты бұдан әлді бай қалды, өлеген сезонымыз наға түргенлік сағаланына. Тоңына Россияда ғасты өт, Москваға, өлеген Москваға өлден барды өт.
Ага. Тогда именно бахалап тут алларын интриген көрөн хаян сайпытын көрөндөр хаяндар ыңрандар уже дуурдаган тун уже хагалан хагалатыбыт андар ордук тун интригетлер масжелер масжелер хагалы тун тутар хага жетен будан астаналар деп күндөгөн маннык тымныылары тулусаллар хайылар деп Ача материалы чөтөр бәйбеткене булды. Бәйбеткене булды, ха. Андражы Москвадан алып була. Атай компания сөт унан җирктәндер. Сөрүн кайсыклары. Бе компания тутундан. Туту кая күренгән тутар. Туту мас җирләре тутабы, та җирләре тутабы. Ремонт, оробот квартира ремонтларын. Онны бетте. Проектный сметный отдел лахбыт. Бәйбет проекттардан җирктәндер. Жоңа бияга келбет заказчиктарга тугуда хук как правило жондор келдер. Билбеттер хайдах жени багаралдар деген. Аны келлахтерне же уже специалисттер бу төрөлөгөндөр, кимдер бейлерин бага санааларын айтканнар, хас хостох, хайдах вообще тас көрүнгө хайдах болортун деп күрдүк. Проектировщик бут онно тат кимдер бага санааларга өйүнөн туран деп күрдүк. Кимдер жейлерин оорун таар. Кас биддик я хочу она Это если кем был ходре, мим бевер материалах было, мим материал был нам туда. Я материал был нам туда, берем было. Бем проектах было, мим. А то газобетон на мим город, газобетон бывает всех так под. Хага технология бывает так круто, газобетонга. То ну сильный кордон капсан, какие манды кордон капсан бьет бьет, ну кордон Канада. Офис офис какая-то кордон, что то хайдах тут улуд жилери, тохтары. Олжелерге тиген көрдүрөбүт тагана. Экскурсия көрдүрөбүт. Кандай кылууларын, кайдак тутууларын. Ата сүрүндөн Жон Сергей хан тук тутуулары акастары. Төксүн мас же акастылар, мас же экология төчкө идиллер тынар гачапчыки дорго бияга бидан үчөй идиллер мас чеке көрө хатылар саха жана. Өксүн икки тесте хатта быйыл ман көрдөк заказтарынан көрдөк Бири тестах улухан хаос джейн хакастыр болулар, тикки тестах джейсин кратык. Тун кеннин джеке тибер баранерар болулар. Бирин чакчы дағаны ишли джей туттарға ме үгүсіп қатчер ейлер болады. Оның қаттын әе онна тұғымет чепчетилер ең бар болары. Чепчетилер дейін бол баққа беге опсынан клиен түхе қатчылағыттан көрімет кене хаджиян бастадын тұран предлагайды. Кығыттан көрін. Онна ипотеканын үлелейбіт, қазда бағаны кітті үлелейбіт. Бияға сразу кәлендер заявкаларынген офис бітігір бартын оформляйдықтарын сөп. Расрочка ден бар. Бар кемері земельный участокта, ең болады көрімет взаимазы чөтті көріп бүтін сөп. Онна то субсидиялар ең балдары раз государственный субсидиялар, ол қайысқатына ме үлелейбіт. А ты мне билер бинен все тухте. Бу эгитерилте сүрүнен, бу ахмал акселарга өрүктөрүн бири биле бит, исте бит. Он ата мен билер бинен бу аны хайын. Эгитерилте мен бир улаган акцияны билемин жатты. Бу турнун бияка күрөшүп билебилин. Быйыл тун бияка жондор келеге жибиттера, оголоро өгөтчөр бит улханнык. Ол ген киндерге хаддахар көмөлү жокка дуу демет бу. Директордар бүтүн кытталарын аран кепсетен мечтетник консерттерге хаген болды хөп. Эти консерт бит бигене блинтын албақ бай консерт болар ди хөп. Олеген биги консерт бит ну все средства вырученные из данного концерта хөп. Эти ого эмтени дигер бараллар. Онна консерт тах мен консерт бол бакка жонун дирехин тардар бит розыгрыш курдук. Оңорту бит онна сүрүн бир испит же земельный участок тах болар. Эти ыгых бастык күнүгөр оңоробут, ыгыкка үз хатыңга улеген элбах оз жону ахватикин арыбыт. Маашүгө. Элбах приз бар болор. Элбах приздерде. Элбах приздер балдар. Оно келбек хатча ол ого эмтени тер баран же.
Онотан бүгүн бияха азбука компаниятан келенлер Ольга Николаевна, эн бирстеген Наталья Григорьевна да бу компания тугунан баасы бияха билиндер. Бия компания вот икеден Чалтасалака Чернышевского сүйс адреска анмагнай кугунан атылыр магын арибта. Онтон сагалан билиген саңы солларда булан сайдан Чекуске корыкка алтта магын нахпыт. Компания вот кенен бияхан ке үлелер билиген. Бар үрдік тағымнағы специалисттар. Тон кылгасты кенек. Ота ене сүрінен эти канста барынан болады. Тоқтары, улыстары инкеті төлі өлі ағы дей? Улыстары кітті өксі өлі өлі әбет. Бияға кухынан атылыр тұспа отдел ақпыт. Оптовый отдел дейін. Онна Чекускай корыт тәлітелерін кітті өлелер тұспа әме отдел бар, корпоративный отдел дейін. Онан Чекускай корыт тәлітелерін онна улыстары кітті өксі өлі өлі әбет дейін сөп. Ота дебилин кыдык канставарынын ататылыр магаттар кистел болбада калбактар же ени тух сүрүн уратылары. Беги сүрүн ураты бут качество онна удамырсы на колбагута. Оны таһанан Касперди атылгачыга утары ураты сыгын, ну индивидуальный подход. Көрөмүт онна скидка акция. Кемтен кемигер болар. Жатуқ акциялар, чепшетілер балдыр. Білген өйрақ жылы бүтенер әрінен сібәстен, выпускниктен акция болы тұрар. Онна бұ кулын тұтар өй бүтвердері, Рио аты әрген кейінігер, аңа ағылы бұтмаға ғымытығар, Касперди атылы ғачыға дисконтный карты бері біт. Ол тұй чепшетілі ақ болыр? Чепшетілі ақ карты тұн, аға, бұрығын ақ. Онотон көрөчүлөргө бул азбука компаниятын бул сандал саанын эгелде. Убаста буллах республика толуктактарын келбит саанын ититик истиңнеге ардылыйбит. Онна баргытын бийиги магыннар бытыгар күйтебит. Бул бияка көрөчү бидирибит тохтинте бу бұ тұту тәлітеті тұқтын, қаған қай ипотека нөне лебеттеді етті, және бұ үтіні қаддары ұрытан кәпсәдіндер әрелген. Оның әгіне қанқан болады дейді. Беге адрес бұд Ленина бейіні кетігер бар бұд. Ити кинотеатр Лена аттығыр саңа жияға, Азия холдинге. Оның кесе тәске кеуіз оныс кабинетка кәрін білсе қатын шөп. Ипотеканнан дені итар болақытына Сбербан нөңі, Алмазырген бан нөңі өлелі бі. Онна яха документ изделер болады. Кимнер би яха келеннер паспорттарын жеке лектерин нада. Оттун Сбербанк ду, Алмазырген банк ду, зарплатный карталар боллактарына справкагын тохта иттенилбет. А так онну карталар жоңдор трудовой книжка онна хамнас тухнан справка. Участокта улуктарын нада. Билбебит участок болгон бир кызын көп. Ол участок жо онну жо ипотекага келер кызын көп. Қорыққа әлбәқ үшастық білім бар. Ота құлдар әтел ұрақ құты ұлыстарға әйін ұрар жындар. Әсе қайдақ әйін өңгі қатының тұғынықтымыз. Тұн телефон білген сібәс әлбәқ бұлда жи. WhatsApp деген бар, телефон деген бар, Skype деген бар. Ол әнің небәппі тек қағып, телефонынан бартың кәпсәтен, қартысқалар бүтін жәде проекттарын үлтамыт. Оны көлілі әбіт өп, бірақ қатан кәлбәт жоны күтті. Онатын білген мантан сас, манта хайын, әме ұлақан үлеп көстергер болуқтақ, жәді ұбыланларды ақты, үйті ұлақан проекттар балыры? Бұл ұлақан проекттарден, ұлақан проекттар бұл тұнтан жейлер болды, шағынан жейлер. Дөә сыналақ болары құлары бейді? Бейді 6-6-лақ жа 500 бейін тұйынша болыр. Әте күнде әді ұлық мұшылы подключті? Әте подключ. 500-ті? 500 бейін. 500 бейін. Әте материалдың барты бейіні болыр. Тұн сүрінің ғына ұтанлық. Ол капиталқыла айынларды. Онатын түмікке, көрекшілерге бұл сандал сағынан әме баға ханағыды, нағадетлер кетей. Сақа сүрін ұлықты ақтырын сас кәлбітінен әрді лейбіт, бағарабыт. Тұтық бар үші бағарар болақ бұтшы сұрдығы.
күні оту. Тоқ бар кәрені шүген, 1 апреле бар кәлінлер, банегі жоллоқ кейі шүген, оған жер ұшастығыр. Наши. Оннок. Күнде көрәшілер санатабын бүгін бияқы весна на НВК Улахан Брағаник партнердара Саха Гранд Стро Хайчақтымы репетнесті ақ тәлті генеральный директор Константин Егорович Исаков, оны тәлті коммерческа директоре Ольга Николаевна Крылова, маны тағынан азбыққа компания персоналын күтті үлі отделін салай ачыта Наталья Григорьевна Иванова кәлін үлдеттатлар. Күнде партнердар бұдығар әйе қырдүктен үлдіксетігілері Аймила үлені бағарабыд. Күнде көрәшілер беге белген үші бір құлғас рекламаға тоқты бұд, онтан көрші өкпет. Бегеннен бірге болын. Ағас эфирге шүген бұл сәрге берені көрелет бүгін бігі кәпсетер тема бұд сандалсаз. Оныттан салғы бігі бұл ұлған бірағаниктағы партнердар бұты білгенлері бет. Ол күрдік Надежда Строй қатшақтамыр әппетнестіғақ тәрілті тұту қампания генеральный директоры Надежда Александровна Кулькова. Этені культуралына сенелан кейін паркатын директоры Аял Семенович Бурцов. Өте Тепим олды. Ага, да. Надежда Александровна, бұл тәрәңе әйгі тәрелттіғыд, әметтің бір сүрін партнер болағыд, қайда бұғылақты күттары әрдеады? Бұл ұлған тәрәңе бі соғычу білімінен әмет біліқтар бітін, білімінен әйті біт, көрілгіт күрдік біліқтар біт сайынғы бесетка болар. Білім бі яқа әйтіне үші өді көрдір өқтар әйті бесетканы. Дәуілған беседкіні қайда бұйлар? Үсті-үстіғ, күрігі бай, бәс мағынан тұтылылар, ацилиндронай мағынан тұтылылы бұд беседкі болар, көрігіт көрдік. Онына әте строительник компанияны дестройтан, онына производство мебел бұдыттан, чордан тұхыншалақ сертификат, күйбіт кейі бәйті білер қоғанны гарнитурду, шкаф көпіду, детскі мебелду, бәйті талан ол сертификатын туғанлар ғыр. Наға шөйде. Ол мебел бітін бәйбіт оңырауыд? Ол мебел бітін бәйбіт оңырауыд, бір қайыз қабыд. Бігі бәйбіт екі түгінші 14 сылдақ кәтерілі біппет. Сүрін қайыз қабыд строительство частных домов, жағына желері тұтабыд, банниктары, гараждары, мелкі архитектурны формы, беседкалары, детскі площадкалары. Онына Қайыз қабыт олақ кейінгі? Қайыз қабыт мұнға профилінай. Оны бір қайыз қабыт, саңа қайыз қабыт производство мебелі, корпусынай встроенный мебел, жоңғы по индивидуальным заказам. Оны робот, оны өші бір қайыз қабыт отделочный ремонтный работы. Именно жей саңардағына, социальный объекторы ремонтны бұд. Оны бартын бі жоңы предлагайды бұд, екі түгінші 14 сылтан өлі дейбіт. Өлі үшеттік баран әрер, аспыт сыл сезонға үшеттік әлбәғ объекті тұттар бұп бұд, социальный значимый объекті тұттар бұп бұд, жорда масынаға тұп бұп бұд, парковочный местенелері тұп бұп бұд, қоракқа. Оны дағаны спортзалын тұп бұп бұд, чағынай жерлері тұп бұд, аспыт сыл хәтті объекті тұттар бұп бұд. Оны бұғыл дағыны кәтәғәбет, өже әрді кәлін әрер сезон мұд, өгіді кәтәғәрбетінен тұран ғаны бұтынан бұғыл әлбәқ объект көтер, өже бейтін жон өже білен әрер, бейі болса қасерігер әдер компания бола бұд, тұту өттігер, ота жон әтерінен ұттан сыны бұдайын үші болан, бұқар өргіт көрді бұ беседкалары тұта бұд, арас материалтан барытыттан. Арас материалтан барытыттан. Детская площадка, песочницалар, каруселлер, бартабалылар. Бұл маңы кімнәк проекттілері құлығы? Бәйім проектировщиктар дағы бұд, бәйбіт дизайнер дағы бұд, бәйбіт полынсы бәйбіт бардын оңырған тағары бұд. Жон бәйтін материалынан да заказтын сен, бәйтін проектынан да заказтын сен, ол тұқыры, ол бейеме бәйбіт проект бұдан оңыра бұд. Бәйбіт егер заказтыр жонға проекттар бесплатна, проект оңыра бұд, бұл проекттары көрегіт көрдік. Маға жөй дейлерді, құлары бұл маңдық дейлерді дәген олақ болады. Ато бұл көрілгіз күрді үкі гаражда, аға цилиндроны бәс мағынан тұтылы бұд, жәйті ғын ата 5-10 миллион болар, бұд ключ.
Вот, а так обычный алтадалталах, алтадатогустах, дебет. А гостюстыгынча под ключ болар, полностью на бартакирен турар. Материалы, үлете, бартакирен турар болар. Гараштары, шлакоблогунан, пеноблогунан бартын эме тутабыт. Вот, а раз любой сложности үлелері бартын ылынабыт. Еще бы беседкалары кадык тутары бекетте. Бу барта бейбит проекта, вот оңыр бұд беседкалар бұд, бұ мұнык икі беседка уже аспатса тутулулу, да? Бұ ғылами бұ приска бейрі тағарды бұд, бір беседканы, өсе бір беседка тутулу. Мантан сайын хана бұдын өсе да тутулу құрдық әлбәқ беседка. Ата бірем екаддері. Аға шығы. Дәте құрдық күнді көрәшілер, әйге бұ купонларынан мұнык үші бай беседканы, онына корпусная мебель где-то видите? Корпусная встроенная мебель, да. Встроенная мебель, где мы еще два сертификата. Да. Белях тут ухода не сеп. Он тогда, Аял Семенович, бу сандал саха кажется, где бу парка, или та хамнаха, когда бы глах тут брали? Это был рын, беге, альбахте рыпупыт, эти ту вопрогу, хайдах, и не кибет хайдах полахтагай, бу джомбуту, хайдах табагастаха, нялан, олоун, белемнэхэнэн. Он от концепции я на там был документ был мне пит, он такой полагал бы тютюгер, либо рыты тютюгер голова или батавута, бигергин или люте, он такой потом лоха киллерийде был гитта хагаланыга. Я то улари лер баллар. Улари иди, он там бихи была на уапсе, мы на какие-то парки вот кинг улакан, сюз он гиктар хир, он была на югу сангара, либо хангара, да, Джон Хиньяна келлер. Борсто дюй така себе есть алган тынакелелдер. Кепсете сэхэргэ, оно олорго болат табыгастах, сөптэх условия нонграхан болар. Мрин, тэх аттракцион бары? Хеблинген тургунан болан хюббет өт аттракцион бар. Хеблин үлелер хагалатылар, үлелей туралар аттракционлар. Онтан болан эти, уапсана аттракцион чахагар болан эти кейн гор аттыру эртэвэт, бихэ болан аттон. Атракцион директордыра, атракционның ұран тахара жонларының обшысты бар. Икі обшысы тұс-тұс ба, олары опыттарын көрәмміт, қанны қайысқалар, ханалар бағларын көрәмміт, ити атракционның тұрора бұд. Олар бұлырын бе атракцион тұрор бадақ бұд, үгіз тоқ бұд, ғылбыт, адачы бұд, ити олар ерті өтігі бар бұды. Бұл болан атракционлары әбейек бұд, оны болан ити, кәнеке кемге болана жон түріппіт тағаны болан бағарар. Оғыны болана бұрысты мәлі қатағалатағын бол баққа сайынларағын, қадыра қамсатағын өттіруе барағын. Олен болай еті өттіруе бейі тұр орын берек бұды. Не кестер бұл бадақ бұл анайда тұқ аттракционы бар бұл? Ите түріп бұл аттан кестелен бұл бадақ бұйылғы аттракционларға да, но үмекелерге кестелен бар. Бұйылғыға бұл аттан бұл спортивны батуы түрігер әбен берек бейт. Күджікті бұл оғы қамсатар надаттан ебе көдік. Қамсатан бәті қамнанан сайынларан өттіргер болықтақ. Билеттерін сыныта қайдақ бұл өден, де бұл мұнына әмен ғырқан батырксионлар бұл өдектірі, де мұнына тоқ бар, яңыз сүйлән? Отта екені бардың бігі ұчотты бұд. Жігер әттаққа болана, әті бі ділән, ең әттақтарына бұл паркі атракционлар ғын алақ дейлер. Но атын қорыттыры көтір тәңіне әттаққа ұны ғын алақ бұл бұдағы. Бігіне 200 бүк ғын атақыра. Оны әттақпынадағыны 15 сылтынылы бұғы тұқпы білепін сыны атықыра ауаққа тұрар. Оны тағынан бұланы бұлырын бігі бұл тоқтыры келдер бекпет. Автоматизированы система плата услуг, тен карточная система, да? Қолауыр бұл маңын көрдер қоны, бұл детский аттракцион бар, да? Бұл болдағына 11 аттракционға тағалы көт өт берім өғат өлбеген. Бұл аты бұл төрдің қоғайттан қара болан тақсар. Бұл мантығылдың бігі болдағын бұлырын еті жоңы тарғап өппіт, болан баран тоқ болып, ұлаққан еті өттүтігер. Сәңәрі ету, или олығын болар бұйыл атты, ұнвықаны қатары ұқсы өлелі әмет үші тарғатыны тахарық бұд дейді. Жөмбіл бәқі қалбыты олы бағармандық тоқтар бағалар демет. Олығын болар бұл рекламалы атақ бұтына жонға тіреттіқ біне көджік бұл табығастақ біттен ғанна атақтар маңнан туғаны ұқтыра олы. Оза тені қанталықтар үші бе қолыға? Паркаға бейі қалты киоска бар, билетті киоска дейді. Билет киоскаларға орнатыланар. Оны тәте кәтәк ұрбайынтыр кеттемел бәе әкітті? Да, бұйықы бұлланы тұқ, паркы бұттан тұқ бұллады. Кен бұғалақтар, әлбәқтар, қолыр бұлырын бұлларын бұйықы, әттон әтті перпимат үліп бұлланын бұйыл ұжы. Бұйылғы күнге тоғын үз зәйіпкі, бұға ғана кейден тұрар. Тоғын үз зәйіпленек кейден тұрар. Болны.
Тянгардас аттракционеры был бы, катух был дали. Ахсана, тонюс. Антон, паркарати кутталагов был, ну, хачер, эмиблигателлер был дали. Аттракционеры тулеры был, она, как Хоконды күйлен турар, былая буланы ханга эби хоконна келерлер. Ите түтүгөр бихемиятын о кайсхатынын катарулы дибит. Эмне ите массынага идденерин курдук ите техас мотор бара хам болар. Эмне ол техас мотора сылай бийде берилер. Ону астак бүтенерде бийе кабылда көмүл улабыт. Дөнөттөн бу мусустар магнаге күнүгөр үлеви болот. Да, бо мусустар бастыгы күнүгөр 2 күнүгөр оттон сааскы көрсөһөң бастык улахан мероприятие болар, колор бихи болган. Былырын 200 агуган арас мероприятие болбут. Ити күн ая кастымыт арас площадкаларга мероприятие болар. Тогон бөдөн мероприятие болбут, быйылгы мероприятие болбут, сөх санал бийге. Быйылгы билдерин кудук экология салабылды, бихи сылбыттынар, атынар. Онан тете Ата джинг-джингер, бу паркулете кыхынын токтаба пыйлакты. Кыхынын түтүгө токтаба, колор олуу орто туттан бырланы. Ханни хакта аалаан хааламыта. Оннан билимне ни ырастаган паркка көрүү тестите барты бие кайтар болот. Антан ток официальный арылды таган болот. Паркка бу бастыгы хүрүм мероприятие вот мусустар 2 күнүгөр болот. Саха көрсүйдөн. Онтон түгеннен тухан жону олоктоктурун арабыт. Онна атап сәлне болана туга паркарылды таген улустаттан ин жонна келектер демит. Ого үйрак жылы бүт бүтүн кенттен ымыйын бүтүтүгөр хүббетте күнүгөр болар. Ата бу парк историятан бу хатардан кеп сайдахына бу хин төрүттө митер аттаган. Парк төрүттө митер 2 кыллагаты бихи агонсын билдирет. Үбли агонсылла. Агонсылла үбли. Эти парки хигер болганы калитин павинига турады. Оно и талар туах павинига, ким павинига. Вот эти бастыгы, эти хевес кохую сагана паркын олықта ауыт тириячы кейтел болар. Сеп. Тогда он атын темеке операчилерге баға ханағыт? Баға санавыт. Атын басты 1 апрельге каленгет кыттан, кыян, учебай пристар, улхан пристар балдар. Кәрәңгіттан прискі ергітер баға санабыт, оның хас кәрбетінен әғарделейбін барыларын. Оның даңы сезон ғаңаланына толқыданғыт, кәлән бігеға, же тұттарарға, же ремонтнурға, мебел оңырауғыңға бардығыр кәлән заказты ергітігір 50 лет советский армии, торговый центр «Улют», торговый выставочный центр «Саха мебель», на дестрой, он на прайд. Кенигер кален заказ тыргытын баргытын умнуман ыңырабын. Она ясыны үшеме бе кылгыздык. Тамин бу мусус тарих ки күнгө басты бүгүн күнгө кыхына тары ол авитер саас кет сүйтүн келенге теме көрсүн. Кин парка келенге сыннанын ден онтун ыңырабын. Она тан күндө гылжыттан бар боларын курдук эме бу мандык купондор тинетилдибин. Демана мен чугас жаңы тугар эме беренгет эме бар сохчу белгачынылы. Күндүк радиочилер биги билген эсе бир кылгас реклама токтопбут, онтон көрсөкпөт. Мусустар магнаги күнүгөр бу кабаргытын ыңырабыт. Бегинин бирге болот. Ага эфирге чүгөн бу Сергей Берини көрөгөт. Ондон мен аңласылуун төңөлүнө хилегер абылан коллекционерде түмсүлөрү быйыл тарилибиде номно сүрбө сыллах билөөн белетеди. Бу туунан жаби яга кепси келлилер түмсүү салаячта Елизавета Васильевна Михайлова. Екатерина Васильевна Михайлова, түмсүү көктөк кыттаачылары төңөлүнө хилеген октоктора Любовь Ионовна Старчкова, Галина Николаевна Кычкина, Людмила Афанасьевна Борисова, Онна Анна Андреевна Байшева. Өтө күннөн күндү жылдыктарым, онотон боларын курду бу мусустар маңдаги күнүгөр саханасынан көдөрөтүнө компания ыйтар сүрдөгүчү брагынигар бу мандык купондору талап кетигер. Этистебикке курдук. Ошо бай тохтор бристер күтөлөр эгени.
Onun bağır kadık sahutçu diye tututugar do diye bahane bisiyatka iti diğer dersi bir istedi bir evde yapmına var. Canat da tutak kapsetine hakalık kaya yekatine başını diye bu hiç bir hala gibi bir gidin bile tehdit ediyor. Diye bu tüm şeyi kayda bir hala artık terildi bir de. Diye kudunen bir hige tüm şeyi bir tohan sette hala katerildi bir de. Bir hige ton rukattan oğurdak bitirten münya bitirde diye kudunse. Ondan общественный тимчилер камыллыбыттаргар беге чөбел һәм рамытыттан ким бәйбет бир иделәктәр бетен муньяммыт манны абалан диен коллекционерләр тимчилерн тәрне кайын демит тәрнде бүпүт намны ул чөбел һәм булды. Дәки хеҗер. Чөбеттән такка улакан җан чиләннәр җаллар, онна онта такка оглак бут. Дистаттан сагалар, школа оглары нәһәҗәдә яраттаналар. Кинеләр синнән арахны декларатор да хурыялдар коллекция ген осыннан эмет хугар наха үгәләк. Тох онан элбагы билләген көрәгән, онна сайдагын диһәне тоннан бихи кенәс кичәттәр бүтән оглар бүтән уйел бүтәттән астына бит. Бихи дә сатларыннан школларына ген класс чахстарны табыт коллекция тематигар. Онда выставкалар турыра бит. Музейге ген ген выставка ген турырды бит. Тетенлек школа музейге әлбәттә турдылар. Екатерина Васильевна бүген әми бен коллекцияга нагылагы агылан һиҗәгән. Яманы бие күрәчләр бит әйткәп сия. Хәмин күрдәкне дә бу җирекән тастырын ордык муньян бугыла, ти. Каңгы тагылан бута дә бу. Мен аттан бу огадак биттән кергеле кыз ага боларым бихтнән кергеле калабачыеры нәһәсе билетим. Onun oyulak tasarttan sağlam sayılık koloron oyulak tasarttan münyen baramın kendiki bu manik kergelerge tüspütüm. Onun ton beyim koybu kurdu gonstamın bu broşları münyevin. Bu broşum tüsüsten takka bolla. Onunla ton beyim... Bol neye bitti? Bol ney. Onunla şüge bağayı ton kolleksiyonerler kita tastahabıt. Mən Respublikağa broş münyakçı kolleksiyoner nahal bəq. Onun bu manik кергеле тон. Мен да харам бул гылары буңга. Онда мен бәйем жөһөгөй сылгыр төрә битем, онын жөһөгөй ялык үрдүктүк тутамын. Эне генә мен буллагына бу жөһөгөйдөрү тастары, именно тас доктор муньябын, аны бу биһиге тон кен туттубут, мен чарыбыт, менге хаңалас. Амы эне бит ерүктөр бу аттак. Кен туттубут. Ба, аха, онна. Амы отон уруку ду дем бу трибега тирия колабрамы бу аттар. Onda süs çeke mende kattakpın. Unaşı. Sep. Antanya Людмила Афанасьевна, bu bir yere, eme bu bert interiyerine hedef münyullarda akın. Ya bu tuğuna bir kolejse bir bakıl gazete kapsi edici. Bir kolejsiyonan cekirgenan cekirgenan avit. Ol kurduk olu gardetten ızın çoktari münyar atibit. Sürbetçi hıl bolla, bu xatçını münyar bulbupit. Ona mini kinişkanı münyar bulbupit. Мини кинешка бу белән 2-3 чака булды. Кигевгәр уктай җык. Аһа, олык бу халавар бу полка төткене гәләр. Э, олыктай. Олык бу менә менә кинеләр. Ити кинеге кинеге дә. Кинеге. Кинегәләр бу төт полка. Менә туна лупаны нагабыт та. Аһа. Лупаны нагабыт. Аһа. Лупа бар. Оны перчатканы нин тутып ханада ду. Хорогын. Нахар яткә кинегәләр хорога. Э. Онна бу кинегәләре бихе ара ситтәттән агылабыт, холовыр эмираттан агылабыт, Италияттан, Италияттан Папа Римская лавкатыттан бу кинегәне агылабыт, агылабыт. Онны ханны көрде бит тагына була хаҗабыт, оғлырым кергене мәһә, сеннәрем кытта олы интерьер гейләр. Онна бу сеннәр интерьер гейләр оғны итиге кинеләр мировоззрениеләре кенгерер ин хакымлыһыр. Кенгене сүсе белән көрер булалар, агар булалар. Мана тахана бу. Мана тахана бия хатчы мунья бит. Хатчы бу баланы тохсаналар бәк. Эп, банистика дим бу кума хатчыны мунья бит. Холыбыр. Бу хатчы бу баланы Аллах төн булыр гәттә мунья хаты бит. Онна атын омок кене неме мунья хаты бит. Антон бу бәбет дойды бит кенен баса беске хуйс кенен олох бу революция хагаттан дип курдук. Бу холобор временный правительство хатчыта ген бар. Временный правительство хатчыта бар. Он ити хигер бу купоннар, борстой купоннар тыгынчага сүз. О тыгынча тага сүз он ага сыллахын оңора хаҗибаттар хатчы. Биле ага ерин сагына хатчылар ерин сагына. Олар бу манык
Урахчы бетердин барты историялар этне веретерге. Омнеге. Ага. Антон маньяттар баллана мен терене де самый булырга маньяттар бут тынча төстөрдөн сыллах маньят бар. Оло жиңнех. Оно тынча төстөрдөн асыллах бар. Оно ким бүгүн яңгыл маньяттар. Ага, билин. Оно тынча 206 төт сыллах маньяты баллана жебит тагар теллен келбит харап орттан оғыларым бұланыл бұттары. Онды сәдәқ түбәлті бұлымню әме бар бұлын сен. Аға, сәп. Галина Николаевна, әнеме бәт әме сәдәқ мүнюларда ақын деманы бәк бұлғастық. Мен айылға маңы көтерін кубаны мүнювін. Үшен ойдар, айылғаны чинчер, үшен ойдар чинчерлерінден аң дойдуға ауытта көрін куба бар. Онтан үс көрін арасия келәшіте үсірі көрін. Бұ шипун ден. Шипун кені күйірдағына, әбәтір құттаннағына сүйгіна түйгі тағарыр. Ол үйін кеніне шипун ден атта біттір. Шипун саға сірігер келбет. Түйгі құбаларым ұстың үйіндегінен біреген? Мен тұғы сүйтшіке болын еш. Бұ кілікун ден. Кілікун әме үйті бұ шипунға майгыннір. Кені көтөнеген турбаннан қағытыр күрдік саңата олық ұрақтан егілер. Келікуын саға сергер келен түрір ұғыр, аңдойдуға саңамай әлбәқтік дәлей біт бұ келікуын болар. Онтын оны бұ қара, қара куба де. Қара куба. Қара куба кені қара куба кені седіқ, олық седіқ. Кенеке кемдерге олық ағаябыт. Оны кіне қыната, барыта қара түйті, оны болана қыната маған күріғі бағай ойыларда ғабет, олығын ба ұнтуыта көттіғіне кіне ұнырық күріғі байды көстеребет. Кінені Евразия дойдуларығар паркаларға декоративіне көтердір күрдік еделер. Кепсәнің ең мұқтана бұд. Онта Анна Дреевна дебу бияқы әме бәртәлбәқ интерегіне әме мұ Бүйі көрәушілер біре білейіндер қағаңыта ғылауы күні самый бұлыргі бұлат қанды бар. Мен бұланы бұй еветтен, Масайнагер Горевнаттан, оны Әжейбеттен, Татайына Әмбіревнаттан қалбыт бұлыргі бұлаттар қалбыттыра. Ол онтан сағаламын бұлат мұнямын үйіс ұштуқа теттім. Ол болмай бітті. Бұлаты болланы тұғақ ырзымерінен. Өңінен материалына көремін олық тұстығына мұнябын. Қолыбыра бұ баллағына бұлыр өрбілісен, мұз солқы деген атына бай жақталар, әрі бағанар бұ бұлаттыр әбіт бұ. Бұны бүгілер біттен қалбыт, оны бұ әжейім татайынан деремініттен бұ меға тексі біте. Бұ баллағына ме бұлыр олық үлінен бұршап қаламыт, олық бұлыргі бұлаттырыр. Бұ баллағына бігігі сағына ғазыбай дейін атырар, ғамай баңыр бұл аппыт еті. Оны та бұл аттыры тағынан әм бұл туас ехеттері мен мұнияған, де? Мені еті тағынан ол төңілуге 2-тің жалттаны мен коллекционер, бұл Екатерина Васильевна Теребек коллекционердар ғруппалары ғар кейремен туас ехетті, саға ехетті мұниябын, өсірінен бұл туас ехеттері мұниябын. Қолы бұра бұл ұлаханыттан сағаламын күрітігі дұл ағыс ұштуқыны мұниян тұрабын, ол тегейтінен оның арзымерінен көремін. Қолы бұра бұл мандық туястыр мұниябын, қолы бұра бұл сайын айы, манна жа әлбәқіргенін әқпардақ бұтыны ала жоғамын әбетер оққойдамыд собаны үгітші хемәмін жабу мана оққой әңін барарға тұтта бұд бұ. Анна Андреевна жа кәпсәнен ең мақтыны бұд. Онтан жабу Любов Ионовна әнеме бәт әме интерегіне жарықтақын жабу туғынан әме көрәшілер бітер біліңдері түсір. Онтан жабу әне кәпсәне біттірін көтті бігі үйе жонлары. Олық қыра әрдіқпітті, Носколауырын әрдіқпітті мұнне бұт арағынығы барытын. Марка болын, кембер болын, кемпе суыта болын. Олыңны барытын мен мұннен іспетім. Онтан үшіншіға өрінер сұллар бар. Аны мен намнаға бет үшіншіні бітер бітім олығын онына. Искусствоға сұхыннаға мұнне бұтым. Открытка набор бұт. Онтан... Бастақы сенім түрі әбітігер аны ангелочиктары жонына жамынен болып бұтым. Оны көрдіндің құны қолы бұр. Ангелочиктары мен арақтақтар.
Оны материалын баланы ми арахана имуньябын холор бу таңас болон. Ага. Бу холор свечи. Чимеси. Ага. Уна фарфор. Хрустал. Ага. Оны баланы так 200-тан такса. О, болны бит. Ага. Оны тухнан альбомна. Оны бәләр хатыламаттары булды ди бәләр. Ох, хатыланар суах. Ага. Барты тустухнаннар ала. Оны бу холыбыр бу мәннек парнайдыр им баллар. Э, кыджык тагына. Ага. Сәп, кепсәнең им мактана бит. Оны тахнан исә. Ага. Туагыз начак менә. Ага, значок тургән мәдә күрдер, күрдер юкка. Значок кем булланы бу мәннек туахтамын оны. Ер гәһәп тахына күрдер гәһәп тахына. Яку ити курдо күндө көрәчләр эге беге бу керек оларды да тапылып урлангыт, айын тутун үгүһү муньюң ден багахана утын тер дебет. Күндө көрәчләр манан беге чүген бу серге бирин ити бүктүбит. Бүгүн кепсетиттен томе тухалагы итүнере иңере мике полоден эрене халабын этенге сылжын көрсө хадере.